Manipuri Wari Pambi Senena Tabiri Bopumnumaku Amuhana Taram Noksari Ngasisu myamgi Haiduna Ngayaktang Awa Pothananaba Wari Ani Kaktang Poduna Laksari Ahan Bagi Wari Asigi Maming Warida Ngaoba Ningthou Haribo Wari Sihana Tamina Rasi Thaina Mamangaida Laibak Ningthou ama palami Ningthou ase wari taba yamna pamlami mahakna konungda wari liba mayam ama kauduna wari lihalami adobu Ningthou asidi wari mayam ama tariba makai sungpen banairamde wari liba singna wari liba loithokibana hekta hali Ningthouna tabada hekta pelhaude mamai thangdadi Ningthou asina manai singda hairai inaisa Ningthou aibu wari pena tahan bangamba mioida aigi sanupi ase thazaragani maram aduna nakoina laiba khuding chattuna sagol pau chenduna wari libada sungloi loidana liba ngamba nupada Ningthou aigi sanupi ase pigani haina lautho hallu Ningthou gi athang ase tabada manai singna laibak khuding da chattuna Ningthou na haibu wado sagol pau selure Madudagidi wari liba haiba pumnamakna Ningthou asigi konungda laktuna Ningthou bu penanaba wari liba haunarakle adubu wari liba singaduna Ningthou da liriba wari singado nongmanini khak liramlaga wari makha laitaduna Ningthou gi mapukning pelhanba sungam ngamdre Ningthou na wari makha di haina hek hangbada makha laitre haina wari liba singaduna haire Matamaduda Ningthou adugi laibakta wari libadi sungai haitaba masak mataudi yamna phajaba pakhang masa ama lairami mana angang oiringaida mama mapa laikhidre mabokna wana yoktuna pakhang pharakpani pakhang asina khalli Ningthou asibu penanaba wari asang baliba ngamba kana amata laitre adunadi aihangna sattuna Ningthou asibu aina wari lidura tahan bangambra haibado amuktang laibak yengluge asi khaladuna pakhang masa sina Ningthou bu sungloi loidaba wari ama liduna amuktang tahan jage haijaruna ba konung tamna lakle pakhang masa sina konung yauraklaba matamda Ningthou da haijarami iningthou bu kana amatana wari libada pelhan bangamdre aduna nanai aina iningthou da sungloi loiba naidaba wari amakhak liduna tahan jage aihakna wari ase liba ngamlabadi iningthougi isanupi ado aingonda soidana pibigani haina wasak piu wado tabada Ningthouna hairai ai wari yamna takhre nungaiba wari kaya ama yaukre adubu loikhibana hekta hanki hekta pelhaude aina taningliba sisu sungloi loiba naidaba wari aduni pakhang nangna madubu liba ngamlabadi sungsoi soidana aigi isanupi ase nangonda pigani haibase aina wasakli Ningthougi wasak ado taraba matungda pakhang aduna adudi nanai ai wari liba haujarage haiduna makhut lonaduna Ningthoubu kurumlaga Ningthouda magi wari liduna tahanba haurai iningthou laibak amada Ningthou ama pali Ningthou asigi hau hapa sauba pukai ama lairami pukai aduda yamna pikpa makhul ama lairami maduda kaujeng mayam ama hau singado saba hek laklami adubu hau saba lakliba kaujeng singado apikpa makhul aduda ani suna sangba sandabanina kaujeng ama sangi hau maru ama puthokhi kaujeng ama muksangi hau maru ama muk puthokhi kaujeng ama mukchangi hau maru ama muk puthokhi asumna pakhang aduna Ningthouda wari liduna tahalibani haiduna kaujeng ama mukchangi hau maru ama muk puthokhi haibo haisingase phana yamna sangna hanjil asum haiduna laire maduda Ningthouna pakhang aduda hairai yare bungo wari ado makha tatharo Ningthouna hairakpaduda pakhang aduna muk asumna khommi iningthou kaujeng ase asuki matik yamkhre masina
loiba pot natteda aduga ningthaugi pukai adusu anthokna chawkhrabajani asumna hairaduna pakhang aduna hanagi mataugum kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthokhi haibase hanjin hanjin makha tana leptana haiduna laire mana kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthoi haiduna hanjin hanjin hairibodo ningthauna sare sapamda haire ningthauna tumle tumphamda haire ningthauna phamle phamphamda haire ningthauna sale sana sana inaduna haire ningthauna manung asauba sangbada fawba ningthauna manungdagi tanaba loinaidraba wari liba pakhang asina kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthokhi haibase hanjil hanjil lauduna hairaga dum leire ningthau asina mapanda thoraklabasu ningthaugi matung inaduna kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthokhi haina hanjin hanjin haiduna leire ningthauna yare makha taro hairurabasu iningthau kaujeng singdo masing thiba ngamba ja nate yamna yam khraponi aduga ningthaugi pukai adusu anthokna chawkhraba poni haiduna magi hanagi wado hanjin hanjin lepa leitana adumak haiduna leire asumna numit kharani nupa asina ningthauda wari liribani haiduna leirakle asumna tauba sida ningthau ado chafam thakpham tumpham mathong khanglaktre ningthauna pakhang aduda magi wari ado makha satharo makha tarage hairuragasu mana hana haikhibagum iningthau kaujeng sing adugi masing ado loiba khamba nai ponte aduga ningthaugi pukai adusu onthokna chawkhraba poni haiduna hekta khumla i ningthau asigi mana kongda pakhang aduna lepa leitana kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthokki kaujeng ama amuk changi hau maru ama amuk puthokki haibase lepa leitana hanjin hanjin hairakpado ningthau asina tabada yamna warakle mamai thangdadi ningthau ase yamna sauninglakladuna pakhang wari liba duda kanna lauraduna hairai toklo nangi wari ado ai pele taningdre asumna ningthauna sauna laurakpa aduda pakhang ado khangprek khangna wari liba lepi adudagi pakhang aduna ningthauda makut lonaraduna hairai iningthau nanaine iningthaugi penanaba wari libada ngamjarabanina haujikti iningthauna wasak pikhiba matung ina isa ibemado nanai aingonda pibiro asumna pakhang aduna hairakpa aduda ningthau asinasu mahakna hana wasak thokrabanina pidaba yadaduna pakhang aduda masanu pipiduna awang awun chauna tamduna luhongbikhre wari sunghai haitaba mama mapa su leijadraba pakhang masa aduna losing haibadagi ningthaubu penanaba wari liduna ningthaugi masanupi ado laina lauki ningthaugi mamak oiduna nungaina pankhi haujamu aroi boina mayamda landhokchariba wari asigi mamingna nupa ahum wari semuk ngaihaktang taminakhisi thaina mamangaida laibak amamamdagi nupa ahum khak lam koirakpada lamlong ahum phangba amada makhoi ahum thengnarami makhoi ahumna magi apambana karino aduga kadaida chanagadoribano haina hangnarami maduda amana hairai aidi saba yamna pami aduna aina sage haibada pijaba ngamba adugi mufamda thabak kanna suge haina laksaribani adudagi amana mu hairai aidi setpa yamna pami aduna aina setke haibada piba ngamba mi adugi mufamda thabak kanna suge haiduna laksabani adudagi ahum suba nupa aduna amuk hairai aidi zwar sanaba yamna pami aduna aibu numit mangani dang zwar sanan bangamba mi aduda thabak kanna suge haiduna laksabani asumna makhoi gi aningba apamba haidoknaraba matungda makhoi ahum ase marup sanarasi hainaduna marup sanare adudagidi makhoina pamiba ado piba ngamba mi thiminarurasi haiduna makhoi ahum punna laibak mathang koiminarakle
Makoina asum lakpada laibak ama yaurakle. Maduda laibak adugi ningthaugi matik magun hangbada ningthau ado makoina pamba piba ngamba yamna matik magun laiba ningthau oiramle. Mafam aduda makoi ahum lairasi haiduna khanaduna ningthau adugi manakta sanglakle. Maduda ningthauna makoida kari kari pambage haina hanglaklammi. Ningthauna hanglakpaduda makoina magi apambasing ado mathang haijarami. Amana hai iningthau aihakti saba yamna pamjai aihakna sage haibada watana pijabiyu aihak thabak kanna sujage adudagi amana muk hairai iningthau aihakti phirol setpa yamna pamjai aihakna setsage haibada watana ba selhanbiyu aihaksu thabak kanna sujage madudagi mathangda ahum suba nupa duna hairai iningthau aihakti juar sanaba yamna pamjai aihakko numit mangani dang ining thungna juar sanahanbiyu aihakti makoi anina suba thabakki sang adudagi saru ani hena ahing nungthil naiduna sujage asumna nupa makoi ahum aduna haijariba sing ado ningthauna yabiraduna makoi ahum ningthaugi manakta laikhre yamna sagan manupa aduna ningthaugi araiba thabak khudingmak numit khudinggi kanna surami aduna ningthau aduna su sagan manupa aduna sage haibada awatba laihandana numit khudingi pirami fizol yamna setkan manupa adusu ningthaugi thabak araiba makhai numit khudingi kanna surami aduna mahakpusu mana setke haiba khudingmak ningthauna phanghalami aduga amaromdana juar sanaba pamjaba nupa adusu ahing nungthil naidana ngaihaktang phawba pothadaba makhai makoi anina sunariba thabakki sang adudagi saruk ani hena kanna surami asumna matam khara lairaklaba matungda nongmadi juar sanaba pamanupa aduna mahakku numit mangani dang juar sanahanbiro sanajarage haiduna ningthauda haijarare maduda ningthauna yabiraduna nupa adubu numit mangani gi oina maning thungna juar sanaba hawalle madugi ahanba numita ningthaugi araiba sana lupa mani mukta juarda thadokpa haure adudagi nini suba numitadi sana lupa mani mukta lairaktaraduna ningthau konungi araiba phirol pumnamak thaba haurakle madudasu ningthauna setliba phijol aduga laimasing amasung masasingna setliba phijol sing aduta ngaihaure atai loina thadokre adudagi humni suba numita ningthaugi araiba phaucheng thaba haurakle maduda ningthaugi phaugai sengai pumnamak loisilakle konungda mangaire matam adudadi ningthau ado yamna saurakle aduna ningthauna manai singda hairai inaisa masigi nupa se yamna phattaba nupani ningthau aigi ipot iral amata lairaktre aduna mase koina thamba yaba minate numit humni dangda ipot iral pumnamak loikre konungda mangaire masida mahakku numit mangani sunanaba juar sanahalabadi itu isada natana ningthau aihakpusu juarda loina thadokhiba yai aduna numit mangani sudringaida mabu loisindaba yadre mabu hayangmak hatoo asumna ningthaugi yathang matung ina ningthaugi manai singna nupa adubu numit humnigi numit tasilakpa adoida thangna mangakaktuna mathwai lauduna hatokre asum tauduna nupa asigi numit humnigi juarda maral mathum loikraba ningthau ado khang mangamdraduna nupa adubu manai singna numit mangani yaudringaida hatohankhi aduga juar sanaba haiba masana se mi mutpa yaba masana ni magi leibakta kanamatana juar sanaba yaroi haiduna ningthau aduna magi leibak miyamda lauthokki aduga yamna saganba amasung yamna setkanba makhoi nupa ani adudi saba setpana mutpa laitabanina ningthauna makhoi anibu saningba sahanduna setningba selhanduna mapunsi chuppa nungaina thambikhi